Ale, ale. Apa sebenarnya caranya? Ya, mau ya. Bedik ké ci magamel. Besuut bungut ci. Orang apa ci? Dini ké penonton paling soléh. Engké, engké. Soléh. Ada kursi kalau ditu melinggih. Mriki, mriki, Yén dini melinggih, singeh bong. Niki yén ibu niki sampun nriki melinggih. Pang ten empak kursi. Yén ora ketepet. Yo. Kéné, Cén. Yo, ibu ada baju putih. Iya, baju putih ini. Duh, né jak telu ngrero ada né telu. Oh, ini. Aduh. Eh, mula kéné-kéné dadi tambahné ngap. Héran kayak gitu mau aja dua ini nu masih hidup. Kalau saya masih héran ya, Ibu. Adi ibu-ibu. Ini. Nanang kaé, seken kaé raja ibu nah. Eh, gini, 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 gini. Eh, man, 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 bersatu aja ya dua, man. Jadi lemo, dua aja dua rumah tuh. Nyén. Eh, ben telu nang bersatu sing ngidang. Orang tuku boyo. Adi tuku orang di. Eh, saya ada tapel, Mang. Hah? Saya ada tapel. Ada, nang mau tapel tuh. Kopang ada teman tuh. Eh, mani makamen apa merok tuh? Yo, yo, yo. Yén sing inget nang lingsir tung ni bang sangsang. Yo, yo. Orang ya, ke panggung di mana? Kemudian. Kremasi. Ini lagi kremasi. Eh, dia boleh ngaji. Iya, Maya. Iya, Maya, raga, wé. Eh, i sokir bani ngelawan yo. Tadi gitu? Nah, mau mengakui, San. Enggak. Yén ci aja cang, nduk kelas nih. Man? Tuh, si mani ngelawan. Tadi gitu? Pati Badung kone wayah ibah nih. Kene udah lawan sokir 1 miliar gua, Bang. Sing kéngkén bukan seperti tujuannya. Eh. Iraga memeratakan jembatan pembangunan. Semua diberikan sesuai dengan kebutuhan. Béh, di kéné-kéné bungut ci cara bupati ké sah ci ngomong. Apa nanti ngomong pokok di bah? Iya. Apa-apa mau di bah nak iya nunu-nunu jelema itu. Oh, ini tukang tunu jelema. Nih, coba tulis. Hah? Ten nepuk jéngot cara mako. Nih, nih. Langsek ada waé. Sing, mula. Ya kayak kulit pidan, kulit selam. Bawaannya jadi sampai berubah luar biasa. Engké. Mau stres. Ada stres lagi. Coba aja, aja pules. Iya. Di Wantilan Pura Dalem pules. Salah baik. Di rumah. Yang kita perlu Bang Bansos. Gitu. Bang Yuma pules kita nane. Kena bedah rumah. Oh, mau bedah rumah ini makanya Pura Dalem pules iki. Nah, iya menyamo jak. Kan man kone kene. Oke. Purane ane di semua dauh, di semua Kristen itu kan menean. Kamu siapa? Aku Tama. Kamu mau apa? Langsung lain. Langsung lain. Wah, ternyata. Oyong malu cang berpikir nih gedé-gedé nih pasti band nih. Yang sing inget ya untuk nih bekelangsa. Borang gumi beda gumi sugih. Gumi beda apa buat ane ngamo jadi gumi bengkel? Bengkel. Apa? Bengkel. Gumi. Hebat. Wis legende mana dong? 15 tahun sekali, mana man? 15 tahun, kan? 13 tahun. 13 tahun. Bin 13 tiban raga mai. Gumi gedé ini, coy. Satu gumi gedé, dua gumi sugih. Nah. Dijo cing alih penampilan celok foto emas jak rai peni mau balik. ngalih ajak moné kan. Yén sing ada, wé. Wé, ajak kuda né, ci nawang. Mém, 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 kursi, mém, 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 mém. Bahasa itu kena apa aja mené né. Cang aja cang kéné-kéné, bungut saya sabar depan kursi. Eh, né nak ané menonton né tawang ci kuda jumlahné. Kuda. 14.500 yang diwakili oleh masing-masing kelian dadia. Né dadia né. Oh. Né penonton rai béh né jak Celekodong Mas terbedik. Padahal ané undang Celekodong Mas. Celekodong Mas, rai Péni. Ané mabalik Wayan Sabah. I Madé Dut. Né bagian boleh né orang nerang. Apa orang nerang? Nerang, né lampu mana terang. Oh, nerang ya pules di pura mana. Lah ilmuné. Jangan seperti itu. Tuh, hujan itu adalah anugerah Tuhan. Mari kita syukuri. Jangan dapat. Kenapa ada hujan? Kenapa? Karena ada air. Kita tidak ada, tidak akan ada hujan. Bungut. Iya. Ya, apa, apa? Nah, ada orang hujan abu. Oh. Sing iya. Berarti hujan abu. Jadi jangan. Iya, nah, ada hujan abu ya. Waktu Gunung Agung meletus tahun 63. Terus hujan abu dah. Apa? Letusan gunung. Yén hujan itu pasti. Iya, disebut hujan abu. Kenapa disebut hujan? Karena jatuhnya dari atas. Kan nyuh di luar, hujan sing hujan nyuh orang. Iya. Oh. Oh, cara ajan tuh masih di Ceribi bikul ulung di pelampung udah sing hujan bikul. Iya, karena jumlahnya lebih banyak. Ya, coba cari yuk. Yang berjumlah lebih banyak itu disebut hujan. Oh, yang jumlah lebih banyak hujan. Au. Hujan es. Hujan es, hujan abu. Hujan kerikil. Wih, hujan kerikil sih, penjolas itu. Nih, nak bawa pesan ya nang tamu, San. Inggih. Kon Ben, iya orang, dia ben mau nyemak kursi. Sing ngorin berangkat, timpuan yo. Ijo. Yo orang berangkat. Ijo. Ke Turki. Udah. Nah, upacara meresigana. Ngomong aja ada gempa itu dedahan nenangnya. Nenang, tapi kan nado. Yén sing ada né kéné-kéné, ini orang si penggerak. Penggerak. Ini kéné-kéné kan. Ini cara ragané. Nak mulu bodoh. Mulu pidan tuh. Sing kéngkén. Ini lemo sing mengakui nah. Sing kéngkén. Saya senang nang bodoh daripada nang bodoh-bodohan. Oke? Daripada nang bodoh-bodoh, ini maksud ci? Iya, bodoh-bodoh itu ulu-ulu berarti. Iya. Dua kali. Luung nih, cara lagu ulu-ulu, ada nih kéngkén ini. Yén bodoh sekan belek. Apa sing kéngkén? Tapi yo. Iya. Kan dua yang berbeda, ada ané bodoh, ada ané dedam. Iya, ané bodoh, nyén. Kemana? Ané bodoh-bodohan. Raga. Berarti raga sing bodoh. Sing. Berarti ya seken bodoh. Ha. Sekedar enak. Iya, tapi jangan salah. Bani sing lawan sokir. Tadi kata? Hilang ipahnya. Tapi kan sing beda, nah, semua manusia kan pokoknya dasar bodoh. Betul. Makanya ada bodoh ngigel, ada bodoh megamel, ada bodoh melali, ada bodoh mabelanja. Ibu-ibu ni gedé apa bu ni bodoh ni? Bang bang pes entuk ni mau belanja. Ada. Lolo tepis semua ni. Ada bodoh mabungkung. Jadi bungkung. Oh, ada bungkung gedé-gedé, kalung gedé-gedé. Ada bodoh masih pules di sema. Ada bodoh mencapil koboi. Sing orang cio tu. Ada bodoh ubo jenggot. Kenapa setiap orang itu bisa bodoh? Karena setiap orang berhak untuk menentukan kebahagiaannya masing-masing. Nya masih di betapuk tangan. Setuju apa sing setuju? Ya udah, Bang Abdul. Pokoknya, bahagia, Bang Abdul. Pokoknya pinjam kanti pragat Celekontong nih jam 4, jam 4 malam nih. Hah? Kanti jam 4 Celekontong nih. Jam 4 malam nih, gimana maksud ci? Jam 4. Jam 4 itu dini hari. Sing dini ditu hari ya. Dini hari ada nih ya. Nah, das lemah lah. Jam 4 malam. Boleh bidan ci nyemak ada jam 4 malam. Ya, jadi jam 4 ya apa? Jam 4 dini hari, cang yakin nih dinyep. Iya, suwut, rai peni, suwut, lo kodong mas, ramé menapa balik. Karena baru nak. Baru teko. Bedik ngebedik, oh jadi penonton nomor teko. Halo, tadi di mana tadi? Hah? Kok baru datang penonton ini? Yang mana? Di mana tadi duduk? Baru datang? Baru datang? Ané dari rumah tadi? Ané cewek ci ngomong. Oh, ini cewek-cewek. Jangan takut nih. Aku gitu. Hah? Apa hal yang langsung dari mana? Sih, ini udah janda Asia dah. Nyir. Asia. Ayo coba aja nih. Coba aja nak kamu yang. Asia ya? Pusing dengan lagi. Cisok kena, cisok kena. Sing, dini kan bo acara modalin misi ngupah rocker. Tadi gitu. Rai Peni. Nah, kondén modalan. Bén mani modalé. Terus suba dalam rangka pisanjo ada hiburan. Kenapa dah? Uli pisanjo ada. Apa dah? Pisanjo grup Tekung. Tekung. Calonarang. Calonarang. Calonarang sing kéné. Dini bin puang kan ada biasanya hari Jumat ada calonarang. Masa? Misi bangké-bangkéan, pakai sekat memang. Papat. Ijo. Oh, di bah. Oh, di bawah gini. Terus itu, wui, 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 menang klon. Nah, abang itu calonarang klon, au, misi bangké metunya langsung itu. Bukannya di Gedung Mario misi bangké 100 kutus, baru petek kan 107. Misi beli bakso. Yang saya kene, apa sih kene? Saya pikir dia dengan, kan semua, nah, semua peragané, itu apa peragané? 100 kutus itu. Ayo, sing boy pula sesanya itu. Memunyi bahasa aneh dia dong. Kriuk. Bangun langsung gitu. Oh, bangun langsung beli bakso. Oh. Aget tukang undang sing nang tamu. Ada gitu. Sing nang tamu. Apa kayak ibu ini? Udah ibu ini sudah kayak ibu ini nih. Oh, belum gitu bahasa ini. Udah ngajak gitu bunyi ini. Belum gitu. Apa kayak ibu ini nih? Sing lah kayak ibu ini. Udah ibu gua. Oh, mulai ibu gua. Ibu gua, makanya lah pakai di semua mulai benda yo. Kan apa bangké anyut gua nih. Hijau. Dua. Kira gue. Di Jepang itu kan ada mati. Oh. Ada ambulan, kusut gulung di ambulan. Buat itu ambulannya kusut. Sopirnya luka, mayatnya meninggal sih. Ya benar, sih langsung kok. Ini apa mati sih meninggal ya? Tuh, sopirnya selamat tetapi mayat meninggal dunia. Makanya pelatihan bagi kéné nah luwih nah sini kopi bedo. Kopi bedo. Nyén sing nawang kopi bedo makan Déwa Ratu luwih nih. Jadi nang modal saking liun nih ada dini Banjar. Monto jarak modal 13. 13 tahun sekali. 13 tahun sekali maroman modal. Ini iyo gitu, artinya yang orang anu aluhan dan bedik. Karena ajak liu. Kabar roman anu, tapi tetep lunas ijo, tetep man konyang. Punyo, berarti bedoné termasuk Kecamatan Tabanan. Kecamatan Tabanan. Desa, desané Bongan. Desa adat Bedo. Desa adat Bedo. Desa adat Bedo mewalahi beberapa desa, ada Wanasara, Bengkel, Bengkel. Bogedo, Bongan. Karanganyar, Bongan, Jakot semua. Ya, Jakot tebal kaing lagu ini tuh. Oh, Bogedo. Bedo ada desa adat. Desa adat Bedo. Oh, Kecamatan Tabanan. Gumi yang paling beda adalah Bedo. Ada kita. Beda. Nah, mumpung sing orang gumi Bedo adalah beda, dijak beda gumi Bedo, aja gumi di lain. Gumi Bedo saja pura pusanya ngelah Meru tumpang 11 ninggih Ida Betara sugra di tiang Ida Betara Kebo Iwa. Uling dija pamargi Ida Betara Kebo Iwa. Uling di Gianyar karena sing betah di Gianyar ngajak ci. Aduh, ibu masaut. Tumpang 11, Meru. Tumpang 11. Pangarcanan itu. Ida Betara Sang Maha Prabu Kebo Iwa. Iya, Ida. Nih. Dah, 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 dah. Tuh, nenek. Coba reseken, ya. Mending. Awak potong kok cetek ket lah si boy. Demen ar cedik. Jangan gini aja. Ci demen ar cedik macam-macam, ci. Bani ci lawan anak jangan. Ci, ci, biasa. Ya kebal, yo. Tapi ngapa orang aja lawan dini, urusan di restoran dini nih. Restoran. Restoran. Apa ini? Bu, kata. Cedik dua katanya. Dua aja kali cedik. Ah, cedik habis ya, cedik ayam sih. Cedik tuh. Bungut. Sing mamana, sing mamana, cedik sing mamana. Cedik, lihat ya cedik. Oh, iya, iya, nanang cang gelem sing nartil. Apa? Batu akik tuh loh. Cicek ketuan sih, nah, itu agak ada nak lingsir. Yang saya kena lingsir, kena si ada iban sih. Saja, saja. Melain baca di limo, mondok kan di jenggot, nah, lantangnya hormati, nah. Nah. Macam-macam. Hormat kepada produsen anggur cap orang tua. Dok, dok. Sayang, ada dua kali nih menang. Kenapa nanang ya jadwal mesin nu? Karena apa ya sing sayang kena dua? Bu. Apa dia disayang kena dua? Ci, mana sing sayang kena dua? Saya sayang kena dua, caranya sayang kena dua, doang, Ji. Kadang cipis, nyo na dua, kadang ci nyak hidup. idup makelo. Bisa ci perhatian nang, nang ba medar nang. Oyong gimana nang? Orang ci ngepel. Orang ci ngepel. Ih, ke ngepel nang apa ada kegiatan yang mas oyong yang sengit. Ih, benci kan? Orang ci ngempu. Kita tua belum mondo kan? Cang jadua lebih sayang kan? Sayang kan? Bang sing udiang-udiang jangan di kemulan. Ci, ilmu sing setia. Tadi sing setia orang itu. Di antara grup. Tinggal sing setia aja nih. Belajar majinan, dia cacing ngigel. Kamu kau pegel jangan dia aja ngigel, ngigel cang. Ngigel. 10 tahun lebih kau cang cang ngigel, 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 dia sing setia aja. Ugan covid, cang kena covid. Hah? 14 hari di rumah sakit, sokir 10 hari di rumah sakit. Ci ada sing ngilu. Maksud cing ngigel? Cuma ada besi tu. Kenapa, Ben? Bapan cang mati, bapan sokir bo mati, bapan pemain keyboard to ni jelek to masih mati, bapan ci kok sing. Eh, cuma bangsat lo. Kemudian anak cang orang ci mati ya. Lu melengah sih lagi mau nih. Kemudian anak cang segar-segar orang ci mati. Lagian bagi yang mau. Atau orang ini. Nih, lu mau segar nih. Aduh. Tinggian. Lawan, lawan no. Dah jatuh tuh no. Saya nuturan ci sedingan bunyi. Nih, anak cang orang mati. Oke, tuh semasuk nanang cang semua masih mati. Benar. Apa nanang sengat semua masih mati. Benar. Apa nang mas semua masih mati. Minggir. Kan bapan singkir. Bapan sih sehat. Segar. Segar. Sehat. Tahu. Segar, segar. Tahu. Landang dua di Yusuf. Beda nah ini nyamuk. Ya tahu ngerti nama nyamuk setia ini ada setia. Yang ci jadwal sing lah bapak, yang lu sing lah bapak, bapak aja nggak bapak. Sing lah bapak, bapak aja nggak bapak. Cang sing lah bapak. Bapak aja nggak bapak. Iya, cang sing lah mimi. Mimi aja tadi. Kurang cing kan? Ya, jangan sih berarti dia. Kurang cing lagi handle. Ada sih, piala perkira apa gede, nah, apa gede, nah. Sing banget, sing banget. Sing banget. Begi, begi, begi. Nih, menjolah aja mekilit jenggot deh. Iya, iya, iya. Ya, udah, iya. Iya, terus, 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 terus. Ini mah. Oh. Berarti JI ini, JI. JI itu apa? Jenggot indah. Ini baru jenggot hitam putih. Baru jenggot black and white. Bilingual jenggot. Besik cerap dok. Besik cerita kemar tuh. Ceciren, ini nak balik, bidan, makejang gitu. Jadi gitu. Bejenggot, rambut panjang. Asal bejenggot sakti. Sakti. Barong bejenggot sakti. Minak, barong. Minak jenggot sakti. Iya. Minak jenggot. Minak jenggot. Oh, minak jenggot. Awak pun ngomong minak jenggot. Minak jenggot. Minak jenggot. Ini kalah aja, kene dah. Nomor ulan tuh ingat sudah. Wah, kamu akan kubunuh. Wah, munyi cenik gede masih. Wahai kau minak jenggot, kau akan kubunuh. Kau minak jenggot, aku Damar Wulan. Saksikan siaran Saur Sepuh di radio kesayangan Anda, Bendo FM dan Panggung Tiba FM. Beten gigin ci geles. Ten ci makin sandi geni di Panggung Tiba. Cang ini mayang. Apa? Omong ci, nanang ci makremasi ke ci sing damai ya. Di celana cang sing makremasi, nanang cang matanem. Oh, matanem? Tanem, puipuan, aduh, tulis cang ke semua, nyak si mentik ci. Bangsat. Weh, berarti ci apa? Weh, ci lemah. Nama tanem mentik. Kena ci denden lagi. Iya, ci mana nanam apa? Ini hidup tanam, orangnya mentik. Nah, ini mati tanam ci, kan mentik. Masa ci? Oh, ya mati. Coba ada hidup tanam ci. Modelnya? Mentik ya. Sekarang kayu hidup, jelas sih, mentik ya. Men, belum rumah cang itu gara-gara membersih di gote, hidup dia matanem, adi mati. Iya, maksudnya? Nah, hidup-hidup membersih di saluran iya, gembit lantas matanem yo. Mati ya? Mati. Oh, karena ya, sing mentik ya. Karena mati sing mentik. Ya, mati, jangan mordo ya, bos. Malu. Bapaknya mati tanam. Kenapa? Kayaknya mentik. Karena mau mati. Benar? Yang hidup, tanam. Mentik. Apa bang ci contoh? Dia contoh apa yang anu pang hidup malu? Nah, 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 nah. Nyo, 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 sakit. Nyo. Nyo, kan mentik. Hah? Oh, tanam ci. Hah? Dia penyu. Dia penyu mati. Kena ci, dan nyo, bau mentik, tanam, kena ci beringin tadi. Ci, tadi nyo, no. Ujang, tanam nyo, tadi beringin kita malam. Wah, sini ni. Cang ipuan tepen nyoh, oi, jang. Sakit nasi tu. Selamat. Tadi selamat. Nyoh bekikih. Kita. Cang matakon kén ci jak dua. Né masalah nanem-nanem né. Nanem. Apa udah nanya aku mati. Né jani cén saktian balian dokter apa bingkil? Ih, balian jak dokter pasti lebih sakti. Bingkil. Bingkil ijo nang sing ada bagian kéto. Bingkil lebih hebat. Iya, orang hebat nih. Yé, coba aja yén dokter atau balian jelema hidup apa bisa mati. Coba di bingkil motor mati apa hidup ya. Kan hebat, hebat. Bingkil. Saja. Kan ini bapan si mati, udah sing ka bingkil bocil. Oh, apa? Pak Roke itu. Sing bapa cang ka bingkil, tetapi bingkil milu mati. Sing nak suba dokter ngelah wewenangan. Nah, makejang ngelah tupoksi. Dokter tugas kéné, balian tugas kéné, bingkil tugas kéné, karena jadi patung kan. Oh gitu. Tahu. Cara jani di beda nak ngelah pah-pahan masing-masing. Pah-pahan. Jani bengkel kawan. Bengkel kawan kan ngomongin ku, Nang. Eh, Nang, sepet ké bengkel. Oh, mana sih kan nyambat ya? Tadi kan? Ini bisa jam 11.30 peteng ini nelpon. Ibu ijo né. Ibu ngigel tanggal 7 nah. Pokoknya ibu pangidang, jak telu, sejak telu, jak enem. Cantik, ya, Nen. Sing ada telepon gara-gara. Tadi kita nih. Dah bawa kana mati apa itu? Apa aja perlu cang ningeh ortan gini, nah. Yén sing ada bayu di ortan, dong, ortan. Nah, ortan masalah telepon, Nih. Nah, ini nelpon cang. Udah sing telepon, kemudian ortan. Ngomong masalah telepon, mau nelpon. Iya, iya. Ya, dia telepon, nang belum nyata, ada telepon, ci sing ada telepon, kemudian ortan. Bener-bener. Cang lah telepon, masih sing ortan aja telepon, cang. Ya, iya, bener, nang ortan, nah. Sing nang ortan, nah, nelpon cang. Cang, cang. Urusan jak ci apa? Coba, karena ada telepon, tapi mati. Apa yang mati maksudnya? Bener kan sing nana ya? Eh, ada usah hubung ya, ya. Bisa ada udah aja ortan. Kan siapa janji? Nah, orang nana ya? Nana. Nah, kayak gini, nana. Telepon dia. Aja, nah. Wes. Ya, halo, ya, halo. Nang tamu di sini, nang tamu. Halo, Ibu Ijo nih. Nah, nah, nah. Nah, nah, iya, pantas belot. Iya, iya. Cang. Saya kena benci, monto kecil kena benci. Cang, oh. Hadir aja sih ngomong jak nyén gitu. Oh, masalah telepon. Berarti hubungnya utang itu. Iya, jadi ini berarti objek wisata. Ah, maksud singkir? Objek wisata ada patung Ida Betara Kiwa Iwa. Ah. Ngangkat kudang mobil, ngangkat selidang. Oh gitu? Iya. Ben pat patung itu. Mana jadi bisa kita? Dagang sate kanti melaib. Masa? Orang satu rame bilang, Ida Betara gini. Cang, sate ini boleh dijajah, Cang. Melaib kok, Cang. Oh gitu. Mau dagang sate, gue nenek, coba gini aja, Cang. Sing Ida Betara ngorang itu, Cang, ya gue nonton. Berarti ada patung. Sebenarnya, nang, sing buduh, nang, ci buduh. Mau ibu cang buduh tuh, dia apa balenya buduh? Masih milu buduh tuh. Masih kan buduh, buduh, buduh menjadi satu. Marilah kita sama-sama buduh untuk bersatu. Apa yang kena? Kenapa dulu buduh? Kagak buduh, kagak ada buduh. Mari kita bersatu. Jadilah kita buduh-buduh bersatu. Eh, gini, gini, gini. Daripada cingane soleh-soleh, ci buduh-buduhan, ada yang kurenan, ada salah kurenan. Sila kurenan, Ji. Lah. Kurenan, Ji. Di sana kurenan, Ji. Hah? Ini liu, weh. Cek. Nomor ada kau, ada orang, Ji. Oh. Asia ada, ada. Yesi, Yesi. Asia ada, Ji. Asia apa Yesi? Ayo, aku tuan kita. Susana. Halo. Tadi mau ya, tadi, ya? Apa, siapa? Betul. Ada kan pernah saya. Jadi, ya? Bahasa Jepang? Bahasa Jepang, bahasa Jepang. Si bisa bahasa Jepang? Jepang bisa bedé-bedé. Oke. Nama saya Tompel. Oh, nama saya Tompel san. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir san. Oh, nama bapak saya Wayan. Siapa? Anak itu siapa? Wayan san. Ah, bisa. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang? Si bisa. Eh? Wah, belum. Apa dia? Benci apa? Ajinomoto. Ah, dia Ajinomoto. Dia cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Men bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Mani yang ada ci ningal nak mokoh, mejemuh sisin pasih. Tawang ci bahasa Jepang nih. Apa? Kukira, kura-kura. Iya, nak nepuk nak matunjel langsung, nak mati langsung matunjel, tawang bahasa Jepang né. Apa? Dua toto. Apa? Udah. Dua toto. Dewa Toto. Dua Toto. Iya, méméné ci ka jumah. Takon méméné. Nah, kan apa sih gitu? Hah? Bahasa Jepang, Bang. Apa? Wih, kata apa? Masako, kata mana? Apa? Wih, Masako. Masaut mémén ci di Jepang to. Iya. Mi won. Yén cicing mati dong aja bahasa Jepang né. Apa? Asuku seda. Gitu. Asuku seda. Iya, motor mati. Kalau aja bahasa Jepang né. Apa? Motorku mati. Iya. Yén motor mati bahasa Jepang né, Lén. Apa? Hok ini suak. Hah? Yén sepéda mati, apa lagi? Apa? Hantine pohon. Yén mi lala bahasa Jepang né. Apa? Mi gacuan. Ah, mi gacuan. Yén, yén mi ané ngaé mata kelik-kelik. Apa? Oh, mi api. Yén mi ané ngaé pulsa lah. Apa? Mi jet. Yén mi né ngranang kita tekejut. Apa? Mimi. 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 Cinging lah kesiap. Mimi. Sing ada unduk. Ijo dia nama kesiap. Mimi. Kamu Mimi. Nah, jadi gini, ajak di balik-balik. Mana nih? Binjep main hiburan. Hiburan. Binjep raga melajah magending. Magending. Eh, konser. Lah, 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 lah. Jadi ngalih luluh. Iya, iya, iya. Main jalan. Rokok jangan malu. Bibih misi lima tempat. Main. Pak. Anak kudiang mabiayang dah. Iya. Dong Déwa Ratu. Dumadi tiang nepukin anak jegég. Iya, aduh. Siap, ya. Dong Déwa Ratu. Engkén. Dumadi tiang nepukin anak truna. Engkén. Giginé ringah. Ada. Yang gigin jani manikih, jani benyah, jani. Baba. Yo kikih, eh. Engkén. Anjuk biasa aja. Paman, ya. Eh, awak kedidian ada somo, Man, ya. Iya, Ratu. Ini ada anak jegég tuh. Dija ada anak jegég. Ya. Ya, né mara mau kesiap. Ada Mimi. Sombong. Engkén. Mimi. Oke. Ya, ngoyong malu kuda ngangon drum nih. Maksudnya? Adi ada drum dini besik itu bin ukud. Saking grup band nggih. Band apa? Ih, gitu ngubahnya cara grup band nggih. Band apa? Sing jangan takon. Aja ceprawadan ka apa masa nimbal merenengok. Bener, sing ya, perawan. Bener, Bu, buung mémén cangé modalin cuma. Adi kena? Menyi nyaluk kamen sangah cangé. Kemarin cuma lengah dan ini. Jelema sing. Oleh, dibalik. Eh, kaget, Bang Cie. Di Tabanan gumi pemaju, Ci, sing nawang kesenian. Ni dakon nyi nang nama dakon nang, ni bagian Arjo nang, oh. Bu, bagian Arjo nggih. Ni dan bagian Arjo, ni bagian itu, ni Gelungan, ni Kuningan. Apa tahu? Apa ni madan Galungan, Kuningan, Langkir, Medang Sia, Puyut. Ni Gelungan, ni anak Badong, ni baju kebaya, ni angkir, ni ampo-ampo, ni uncir. Ni tawang. Ni apa dah nanang biar sing seni nawang ni. Ni nawang ni kan, lamang kan, benar kan? Ya sekarang sama kan? Hah? Lamang kan? Lamang niki nggih. Onyang nawang, Bu, lamang niki nggih. Nah, onyang niki nawang, ni adané lamang. Betul. Yén jemak limané apa mai mara lamang. Ya, oh, nah, nah, nah. Sing nawang, ora beli. Apa nih? Lamang. Lamang. Patuh jatuh. Patuh. Itu kan mau pardo, nih kan. Nih pardo, pardo. Ini misi moté mémén cai ngelam apa pelan ini tongol. Hah? Tapi misi moté? Misi moté. Apa? Misi moté-moté rambut. Kenapa dah ni? Lépék. Eh, patut lengah. Eh, apa lagi? Apa? Apa? Di jodoh masih. Apa? Lépék. Eh, boleh. Lépék cai aja. Sing, ini sing lépék anu. Mana apa? Kaon bulu. Eh, dia ajum itu. Eh, ini pas ajum. Maksudnya? Aku ada nana, ada semeton sami dini. Perlu sing kéné. Iya, aku cak harus hormat doang. Eh, iya, raga ngoyong duur cukup ini sugra titiang tan sami semeton titiang. Ida dané melinggih ring sor, titiang ngadeg beduur, pengerti, nah. Mana cang ngéngkén? Meni udah misi metimpuh, deh. Hah? Maksudnya? Jujuk apa bener-bener? Majujuk, majujuk. Dia metimpuh. Wéh, yén motor jajang biasa kedateng matone nah. Jeneng boleh jadi timpalé don sing tiba bom jujuk. Pelawatan ki napa jelemané. Bom jujuk nih. Makanan ku beteh lah tinggalan udah tidur kan. Sareng sami saksiang nih bos nih. Kéngkén, percaya. Ada sih gedé. Seumur hidup tombel jadi buntut misi jeriji. Berarti kéné ini berjalan dunia. Béh. Oh bener, patut dekat kita. Bungut, Cie. Bang Walék nomor satu. Inggih. Entut magergaji. Iya. Ada, ada. Entut misi jeriji. Cang berpikir sih masalah tuh. Inggih. Yén né misalnya mati di Pakung Tibah kan kéngkén cara nyedepang ke bungkak Nyo Gading ya. Tuh bungkak Nyo Gading yang ngono. Apa? Waluh. Sing idang mungkin di rong telu nih. Iya, jagi. Di garase nih ya. Sombong. Ada yang menakut. Nih apa nih kuluk. Periksa. Sugra jero gedé. Hah? Eh? Jero gedé. Mangko nih. Yén nanang, jangan jero gedé karena malianin kemampuan. Ini cuma cang jelek-jelek ini jero gedé. Ada jero gedé? Jelema romon gedé-gedé desa. Sugra. Aduh. Adik-adik kéné Betara bé jelema. Eh, oyong malu nang kesemeng kal kéné kan? Sing cang ngalih munyin katak, wak, wak, wak. Dija isong katak sebenarnya. Gua mengkelo ngeraksa batis kéné. Kéné, kéné. Cara shockbreaker motor mengketep misi melas. Maksudnya? Cara shockbreaker modifikasi di bocah. Perawatan tuh, kira orang. Kenapa, sayang? Eh, baru cocok. Bandung sih, kucit sih. Eh, yén ngalih ketemu ané kéné, ini perbekel Sudimara, liu kok ngubuh né kéné? Apa dah? Celeng. Sombong kan? Aja masa gitu caranya timbal. Gimana dah? Orang entut misi jeriji. Hah? Entut misi jeriji. Entut misi jeriji? Ah, bener sih, bener. Bener sih kan? Apa? Batis modifikasi. Apa dah? Batis modifikasi. Batis modifikasi? Apa? Batisnya subifikasi orang. Modifikasi. Subifikasi. Modifikasi. Subifikasi. Modi. Modi. Bi. Bi. Kasih. Kasih. Modifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa, bisa. Dona. Orang nanti baru. Modifikasi. Ah. Dan buat mencerita orang. Ah. Mau brengsek ya, bodoh. Jadi orang nyebut sih. Nah, tadi sih nak gitu. Maksud sih? Mana nak mau kau jangan gitu. Nak lo ada sayang. Nah, baru ngerti. Merta nak lo tuh bisa nak di kuping. Main ya? Kengken cara nak lo bang sayang. Maksud sih? Ini kan bang. Kengken. Ini zaman pidana. Kengken bener. Raga lepung magelar. Ah, ini mah aja. Ngalih semedon entara. Ganyo manis ngemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Eh, tengilang ibuné men sing bisa nawang. Nagung. Tadi nagung, nah, wéh. Halo. Kamu dendam sama ngemu riris. Susué nyangké. Wéh, nyekadéngé kembang. Bibi, Engké. Dia orang tahu. Engké. Engké lo. Engké. Engké lo. Engké. Tadi Bibi ngejang pao di. kéné. Né kan nyak mabungklekan cara batu. Coba laguné rai, Bang. Tawang kan? Oké, oké, oké. Ané lagu baru lah. Oké, oké, oké. Sing, wah lagu ya. Janganlah lagu baru. Oh, lah. Bisa jadi lagu? Jangan lagu menciptanya untukku. Hah? Maksudnya gimana? Menciptakan untuknya. Oh, kata menciptanya untukku ya. Untuk menciptakannya ku. Lagunya nih, untuknya. Untuk Bebs tersayang. Ah, iya. Coba lah, Bli. Penasaran yang Ya, ini lagu Bebs tersayang. Wéh. Ada misi wéh. Ini, wéh. Koné, koné, kembali. Saya kan sayang, sayang, sayang. Badannya besar, tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durék, durék, durék. Eh, emang cicing, woi. Jago aja mau dia. Adi durék, adi durék, itu kondom ya. Mau apa orang? Tirék, tirék, durék. Terus kita tak nih kamu ini. Oh, durék itu kondom. Tahu itu di besi apa tuh? Wih, denget dong. Tadi denget. Mani kamu mau kakep seket pis hilang. Baru mau kakep? Mau kakep kan jumlah-jumlah non seket. Nih, nih lo. Ini tahu banget ya, Man. Nih. Mau kena melali ke Pangkung Tibah. Terus, nyak, nyak. Ajak jalan-jalan. Oh, sekan. Su di Pangkung Tibah ajak apa ke Gua Lawang. Oh, udah. Refreshing. Oh, sekan udah beda dong. Nah, iya, nah, suara, suara karya. Eh, refreshing ada aneh. Healing, healing. Kunci healing. Jadi gini, nge konser nih. Apa? Man, iya, ada penyanyi. Soalnya bisa ngegendeng nih dong. Penyanyi uling di squad. Penyanyi. Penyanyi. Uling. Sing, sing. Benar ya, orang penyanyi uling, penyanyi. Sing. Apa? Apa dong? Eh, paling lo alternatif. Sing kena mancing gendeng. Karena dua saya ini. Eh, sekan-sekan neken penyanyi no nih. Nah, jadi jangan lihat penyanyi rap ini dah nih. Oh, sekan beli mulu nih. Oh. Oh, sekan nih. Jangan lihat rap ini, kemudian cipsu. Eh, Rai Benny ini nama saat sirah. Ini ujang aja mang, weh, ujang aja mang senior, mai. Nih, sakti saja beli. Iya, mau dia menggeruduk kan kok. Di sekai nih. Ibu kemudian nih, kok. Sing ngoyong. Sing kena ben ngorahang apa. Munyi di singnya. Oke. Saya marah ya. Oke. Sing kena ban ngorahang apa. Sing kena ban, ini mau ngabut, ini mau sing kena ban, ini mau ini, Pak. Sing kena ban ngorahang apa? Weh, lagu dong. Hidup di zaman Kali Yuga. Buta kala ngerang sugih angga sarira. Solah manusane setata ngulurin indria. Ini lah lagu. Kengkenang ngubuh celinge aukud. Kengkenang lakar ngajegang gumi. Kengkenang. Segitu. Halo. Pang tawang ilo. Ngajak menap yang pas bisa menap ada nang coba mau gini. Kengkenang, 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 Bang Luung, kengkenang, coba. Sing gitu. Kengkenang. Nah, kengkenang. Pak, kenapa, Pak? Sukawati. Saya ada nak makarya Sukawati misi ngoleh konser. Saya ada. Iki dan tiang tayang langsing. Nak mula tiang langsing. Né jani sekat kurenané Radén Ngompong. Tengranayang bodi tiangé.